طافح الوردة إن مررتم به فصلة الأرحام واجبة في هذا الشهر الفضيل، حتى لو كان فيه ضغينة، حتى لو كان فيه يعني شيء ممكن يكون سلبي بينك وبين واحد قريب منك، اغتنموا هذه الفرصة، فرصة هذا الشهر الفضيل باش تتقربوا باش تصفوا القلوب بيناتكم. يعني نرحب بكم هنا، راكم مع الشيف شهرزاد على الشروق تي في، قناة اللمة وقناة العائلة، وكما كل مرة نتلاقوا باش نحضروا سفرتنا مع بعض، نطيبوا مع بعض، نتصاموا مع بعض، يجوا معنا ضيوف، نحكوا معاهم، نتعرفوا عليهم، نطيبوا معاهم. المهم سويعة من الزمن يا رب تكون خفيفة على القلب والروح. اليوم من راح نروحوا؟ راح نروحوا بلد متواجد في أمريكا اللاتينية، بلد تواجد فيه أكبر غابة في العالم، تعتبر رئة العالم، بلد معروف بالسامبا ويعشق الكرة لحد الجنون. أكبر لاعب بولي من هناك. وين رايحين؟ اليوم يا جماعة الخير راح نروحوا للبرازيل وراح نكتشفوا وصفات برازيلية، وصفة لوكسينا، وصفة الديسباسيتو اللي دارت حالة، وصفة سهلة وبنينة، تخي شوكولاتي وطرية، وأكيد أكيد راح تعجبكم في السهرية، وراح تشوفوا طبق بسيط وسريع. لكن هذه الوصفات كلها ما راحش نحضرها وحدي، راح يكون معي ضيوف عزاز علينا، عزاز عليا أنا، وأكيد راح تكتشفوهم معايا. راح يكون معي زوجين، يعني زوج وزوجة، ان كوبل عايشة ومصطفى، راح تعرفوا عليهم، على قصتهم، على حياتهم، راح يطيبوا معنا، راح نفوتوا وقت شباب بزاف، ونرحب بهم. مصطفى، عائشة، مرحبا. مرحبا. صح رمضانكم. صح رمضانكم حبيبتي. مرحبا. مرحباكم. شرفتيني. مصطفى صباح بزربيع. صباح الحمد لله. ما شاء الله، يعني ناس كرم. ألا شفتوا اللكنة تاع مصطفى؟ شفتوا اللكنة؟ راح نستسمحكم لأنه راح نحكي أكثر فرنسية في هذه الحصة. عائشة ومصطفى من تركيا الحبيبة، عايشين هنا في الجزائر، يعشقون الجزائر. ضيوفي مصطفى تان، مدير مجمع وشركة كوكسينال المتخصصة في كل ما هو أمبلومون تاع الدار، ويدير واحد صوالح بزاف شابين راح نحكوا اليوم، وزوجته ربي يخليك، زوجته عائشة تان تعشق الطبخ، الي تري باسيوني دو كوزين، راح نتعرفوا عليها خصوصا الطبخ التركي. يا سلام يا سلام يا سلام، سلم يا سلام. مصطفى راح يقعد معايا في كوزينه باسكو يحب الخبز ويطيب الخبز، راح نتعلموا معاه الوصفات نتاعو. عائشه راح تجمع بعد كده تجي معايا في البلا وفي الديسير. اوكي تو فيان افيك موا بور لو بلا اي لو ديسير. اوكي الو ميرسي بوكو بور لي كادو. Alors, je vous en prie. Ça c'est halkoum, halkoum turc, voilà. Halkoum turc. Voilà, ça c'est la madame qui l'a préparé. Mmh. Ça c'est les gâteaux avec les noix. Alors Aïcha, c'est quoi? C'est les gâteaux qu'on fait pendant le ramadan, généralement. Et vraiment traditionnel. Et avec le noix. On le fait avec des noix à l'intérieur? Avec les noix à l'intérieur, voilà. D'accord. Et c'est à la semoule, n'est-ce pas? Oui, oui. C'est à la semoule ou à la farine? Farine. Je vais ouvrir un farine. On jeûne là. Oui, on ne peut pas manger, mais on va l'ouvrir. Oui. Oh, magnifique. C'est avec le farine, mais un petit peu avec le semoule. D'accord. Super imbibé, super fondant. Tout à l'heure, on va se régaler avec. Et Inchallah. En attendant, on va cuisiner. Alors, aujourd'hui, je vous invite au Brésil. Alors là, je vais le mettre de côté. Mostafa, aujourd'hui. Merci. Prends, voilà, je mets à côté. C'est gentil. Voilà. Alors, on va commencer. Viens, Mostafa, avec moi. Voilà, mets-toi à l'aise. D'accord, moi, cuisine. Je vais vous aider. Toi qui fais des cuisines, parce qu'ils font de très belles cuisines à Coccinelle, des très beaux modèles chez eux. Oui. Ils ont de très beaux meubles. C'est-à-dire, si tu veux t'équiper en cuisine, tu sais où ouais, tu je vas. Suis là. Il n'y a pas de problème. Vous conseillez, j'imagine, vous conseillez le modèle en fonction de la taille de la maison. La taille de la maison. Et comme nous sommes passionnés de cuisiner, on fait de bonnes cuisines à la maison. Oui. Voilà. Ça. Parce que lui, il adore cuisiner, donc il sait faire de jolies cuisines fonctionnelles. Parce qu'il faut, la cuisine intacte, tu connais, tu as des dorifières, tu connais des rangements. Oui, c'est très important parce que quand vous faites une cuisine, il faut que vous devez bien aménager les cuisines. Ça. Et comme nous, on savent les cuisiner un petit peu,
On peut savoir qu'est-ce qu'on a besoin dans une cuisine. Oui, Moutawada, il ne sait pas cuisiner un petit peu, ils savent cuisiner beaucoup. Merci. Voilà, merci. Alors, aujourd'hui, on va faire un menu brésilien. On va commencer par les coxinhas. Coxinha, c'est une sorte de pâte à, pâte à choux qu'on va cuire, dans, dans laquelle on va mettre une farce. Alors ici, moi, j'ai slakt dajej, j'ai fait blanchir les poulets, et j'ai fait une sorte de bouillon de poulet que je vais garder. Donc, on a slakt dajej, ou htafat marq dajej, pour nous utiliser. Ou عندي كذلك نفس المعيار, marq dajej, معيار حليب. Une mesure de bouillon de poulet, et une mesure de bouillon de lait. Handi des épices, ça c'est stock de poulet. Là, là. Ah, comment? C'est stock de poulet, voilà. Oui, oui, ouais. C'est ça. Handi de farina, je mets yara de farina, ok. Ou handi le hachou, il y a un confit d'ajaj, basal, toum ou mahadnous, ou on va utiliser كذلك le tuna, ok. Parce que on va utiliser, on va tailler le khobz. D'accord, moi je vais préparer de pain pour le ramadan. Pour le Ramadan, pour le Ramadan généralement, nous, on consomme de Ramadan pide. Pide. Pide, voilà. Ah, oui. On va faire de pide de Ramadan. Pide de Ramadan. Pide de Ramadan. OK. Qu'est-ce que tu as besoin de quoi? J'ai besoin d'un bol. Un bol, bol, de farine, de l'eau, du sel. Est-ce que tu veux un bol ou une gassara comme ça? Un plus grand. Le plus, je préfère cette. Tu préfères ça? Voilà, comme ça, on peut pétrir à la main. Très facilement. Bien. Ce n'est pas la peine d'utiliser de pétrin. Pétrin. C'est un pain facile. On va les cuire. Farine. Farine. Levure. Oui. Levure. Je te ramène tout ça. Voilà. Donc j'ai de la farine. Tu peux prendre moi aussi. Oui, viens, vas-y, c'était chez toi, vas-y. Prends-en. T'as besoin d'un peu de sucre, non? Sucre aussi, voilà, un petit et, peu. Et ça, c'est du sésame. Sésame, voilà. Ça, c'est. Très bien. On va utiliser après. Oui. T'as besoin aussi d'eau? Et oui, on a besoin bien sûr de l'eau. Je vais te ramener de l'eau. De tiède un petit peu. Ok. Voilà, je prends. Tamam. C'est tout? C'est tout ce qu'il faut? Oui, tout ce qu'il faut. Du sel, du farine, de l'eau. Le sel, il est là. Voilà, le sel. Et on a besoin, dernièrement, on a besoin d'un seul œuf. Un seul œuf. On va utiliser pour mettre, pour donner de la forme comme, ça veut dire, pour le pide. Yani. D'accord, mais c'est à la fin. À la fin, à la fin. Dès qu'on a fait le pétrissage, on a terminé, on donne la dernière forme. D'accord. On utilise le. Très bien. Ben, moi, je laisse faire. On aura besoin d'un œuf, bien sûr. Donc, moi, je te laisse après, faire. Après, moi, je vais me débrouiller. Je vais prendre de l'eau aussi encore. Oui. Voilà, donc, l'eau, tu peux te servir au niveau de du robinet. D'accord. D'accord. Et je te laisse faire. Okay. Donc, toi, tu te prépares. Tu vas nous expliquer. Et moi, je vais leur expliquer la coquina, comment on l'a fait. D'accord. Okay, ma chérie, prépare-toi. Écoute, écoute, parce que tout à l'heure, tu vas cuisiner, tu vas parler, tu vas nous parler de ta passion. Voilà. Et tout. Alors, qu'est-ce que je vais faire ici? Moi, je vais cuire... Une sorte. Je vais la mettre. T'as besoin de quoi, Mustapha? C'est bon? J'ai besoin de l'eau. Voilà. De l'eau? Voilà, c'est ça. C'est bon? Ça fait combien que vous êtes là, Aïcha? Ça fait combien que vous êtes là? Ça fait. Pour moi, ça fait presque 13 ans que je suis là. 13 ans? 13 ans, voilà. Donc c'est bon, t'es algérienne maintenant? C'est bon, on s'est habitué. Tu t'es habituée? Et est-ce que la vie, elle est différente entre la Turquie? Qu'est-ce qui est différent, la Turquie et l'Algérie? Au début, c'était différent. Mais avec des années, vous savez, on est habitué. Maintenant... Vous avez trouvé vos marques. Voilà. Un verre? Un verre, voilà. Il te faut un verre comment? Comme ça, ça te suffit celui-là? Voilà. C'est bon? Voilà, c'est suffit. Voilà, Donc, on va dire qu'il y a une Aïcha qui veut chercher l'amour. Les enfants, ils sont en train d'étudier ici. Les enfants ici, on a des amis ici, la vie ici. Donc tu après es plus le travail ici. Ici. Oui. Maintenant, on parle la Turquie juste pour la vacance. D'accord. Donc, on vit comme vous. Vous êtes où en Turquie? Moi, Istanbul. Istanbul, oui. Istanbul. Les deux, vous êtes d'Istanbul. Oui, oui. T'as mis du sucre ou pas encore? Un petit peu. Un tout petit peu, voilà, pour donner un peu de. Ça veut dire. Tendresse, voilà, pour le... D'accord, voilà. Et pour nourrir un peu aussi la levure, la levure aussi, voilà. D'accord. Voilà. Très bien. Et là, vous mélangez au fur et à mesure. Au fur et à mesure, voilà. Et généralement, c'est un pain qu'il a un peu beaucoup de l'eau à l'intérieur. Ah. Ce n'est pas comme les autres pains. Ça veut dire que c'est un pain à plat. Il faut que vous devez hydrater beaucoup avec de l'eau. D'accord. Voilà, c'est ça. D'accord. Et maintenant, on est en train de mélanger. Et après, je vais encore ajouter de... Ah oui. C'est vrai, comme en Algérie, il y a beaucoup de variétés de pain
Oui, moi j'aime, j'adore le pain, surtout le matelot. Matelot, voilà, oui. Toutes les familles, et même madame, elle aime beaucoup de... Alors, Anaya, moi j'ai mis le lait et le bouillon de poulet ici. J'attends que ça bouille et après je vais ajouter de la farine pour assécher ça. Je vais mettre du sel et de la paprika pour parfumer. Sel, paprika, ainsi que le poivre, d'accord? Et j'aurai ma pâte que je vais utiliser par la suite. Ah, d'accord. Qu'on va bien travailler à la main. À côté, la farce à la base ici, elle est avec le poulet. Mais on peut la faire avec le poulet, avec le thon, avec la viande hachée. L'essentiel, c'est que la forme, elle soit comme ça. Okay. D'accord? Très bien. Alors, et moi, je vais mélanger avec ma main, rapidement. Ah, c'est bon. Voilà. Là, on passe à la main. Voilà, comme à la main, maison. Parce que, voilà, comme ça, déjà, il est un petit peu mélangé. Hop. J'espère que je ne vais pas... Alors, je te laisse la place ici. Voilà. Vas-y, viens là. Je te laisse toute la cuisine. Il n'y a pas de problème. Lâche-toi. dis la vérité, Aïcha. Quand il rentre en cuisine, il a l'aise propre ou il en met de la farine partout? On a parlé de ça, non? Je vous dis la vérité. La vérité. La vérité, rien que la vérité. Alors, je vous dis, c'est propre pour les hommes, c'est pas propre pour nous, pour les femmes. Je suis entre les... Ça veut dire les deux. Mais toi, tu considères que ta barbe est nquiya. Benesbalik, machine nquiya. C'est pas propre, c'est ça? Donc, Hena, je vais. Moi, j'ai mon poulet. J'ai besoin du sel. Il est où, le sel? Le sel, il est là. Voilà. Voilà. Là, alors, il faut qu'elle soit comme ça, très tendre, c'est ça? Très tendre, oui, voilà. Regardez. Et j'utilise comme la maman et comme, ça veut dire, comme une machine à pétrin. Voilà. Comme machine à pétrin. Si on fait comme ça pendant à peu près... Ça, ça se voit qu'il a l'habitude, Aïcha. Oui. Je peux rien dire. Qu'il a pétri beaucoup de pâte avant. Donc là, moi, c'est bon, ça a bouilli. Je vais ajouter d'un seul coup, comme on ajoute pour une pâte à choux, je vais ajouter ma farine. En attendant, je vais mettre... Rahnhat al-basal, yitqalla. Zitoun. Voilà. Voilà. Alors là, moi, je vais mettre du sel dans le lait et le bouillon de poulet. Je vais mettre du sel. Je vais mettre du poivre. Je vais mettre de la paprika. Tac. Et on va ajouter... Je vais éteindre le feu. On va ajouter d'un seul coup la farine et on mélange. L'idée, c'est d'avoir une pâte qui se ramasse, qu'on pourrait par la suite farcir. Voilà. Et apparemment, tu cuisines aussi avec les enfants? Oui, les enfants aussi, ils aiment la cuisine. Ils aiment de faire quelque chose. Oui. Et comme ils apprennent, c'est bien. Ils apprennent doucement, doucement. C'est très bien. C'est très bien. Parce que c'est une belle activité. C'est une activité où on échange avec l'enfant, on lui apprend à toucher, à sentir, à connaître les ingrédients. C'est très intéressant. Voilà. On joue avec la farine. Oui. Jouer avec la farine, jouer avec la pâte. Partout. Excellent. Voilà, encore deux. Voilà. Maintenant, si on veut, on peut le mettre un peu d'huile d'olive. Ah. Oui, ça va donner un peu. Ça va donner du goût et. Du goût, et en plus, il va être plus élastique. D'accord. Comme ça. On cuisine aussi beaucoup à l'huile d'olive en Turquie, non? Oui, beaucoup. Oui, on consomme beaucoup. C'est très important l'huile d'olive chez nous, même chez vous. Ouais, ouais, c'est très important. C'est vraiment naturel. Ici aussi en Algérie, on a beaucoup l'huile d'olive de l'Algérie, c'est magnifique. Vous avez des belles olives. Vous êtes Zaytoun, tu as déjà goûté à l'huile d'olive, j'imagine, en Algérie. Tu l'achètes ici. Oui, oui. Excellent. Donc moi, ici, je vais prendre... Alors, qu'est-ce que je vais prendre? Voilà, le pâte, il va arriver comme ça. Ça veut dire, il doit être... Ça veut dire, on peut pétrir encore. Mais déjà, il est bien. Il a pas mal. Ah, regardez, regardez. Voilà. Maribelk. C'est ça, on cherche. La pâte, il ne faut pas qu'elle se déchire quand on l'a. Donc moi, je vais prendre... Alors, on laisse à l'intérieur. Oui. Voilà, comme ça. Pendant
normalement pendant une heure maximum, mais nous, on ne va pas attendre aujourd'hui une heure. Oui. Comme, il va attendre un petit peu une demi-heure comme ça, après on va passer le façonnage. D'accord, comment on va très faire. Bien. Alors moi ici, je vais ajouter les épices. On a ras el hanout ou les 7 épices à mon poulet. Voilà, paprika. On a la marjolaine. On pourrait mettre la cardamome, noix de muscade. C'est-à-dire, après, on pourrait vraiment parfumer comme on le souhaite. Donc ici, voilà, les épices vraiment importantes dans la cuisine. Comment Les épices importantes. Ah, oui. Oui. Ah, ça donne le goût. Moi qui suis de l'ouest de l'Algérie, pour moi, c'est important. C'est très important. Voilà. Alors, je dois fermer ça. Avec quoi je peux le fermer? Avec quoi tu peux le fermer? Avec du film alimentaire, non? Film alimentaire, oui. Là, ici, tu peux l'avoir. Ouais. Comme ça, tu le gardes. J'ai enlevé les gants parce que c'est plus simple de travailler sans. Donc, nous, on va travailler la pâte jusqu'à ce qu'on ait quelque chose de très homogène pour pouvoir par la suite façonner les coccinas. Ma chérie, tu peux venir nous aider à surveiller les poulets, les oignons? Alors, maintenant, je rentre la cuisine brésilienne. Oui. Est-ce que vous faites d'autres cuisines dans le monde? Est-ce que vous aimez la cuisine italienne, espagnole, oui, française? Là, vous êtes expert en cuisine turque. Vous commencez à apprendre la cuisine algérienne, mais est-ce que vous êtes ouvert à d'autres cuisines? Oui, bien sûr. Par exemple, nous, on aime le plat italien. Plat italien. Ah, surtout oui. Le pizza. On aime beaucoup le pizza. Et pâtisserie française. Voilà, pâtisserie française. C'est très connu. Ouais. Cuisine française. Tu sais faire de la pâtisserie française, Aïcha? J'essaie plein de choses. Qu'est-ce que tu as appris à faire? Alors, tu m'as dit tu fais des tartes, des millefeuilles. Des millefeuilles. D'accord. Avec pâté chaud, sucré. Elle a une page Instagram. Elle s'appelle 4 cuillères. 4 cuillères, oui. Pourquoi 4 cuillères? Pourquoi? Parce qu'on est 4 femmes. D'accord. Qui adorent la cuisine. Qui aime la cuisiner. D'accord. Et on lance la cuisine turque, oui. Mais comme on vit en Algérie, c'est pour les Algériens, en français, en arabe. D'accord. Donc on veut que les Algériens voient la cuisine turque. Oui, c'est vrai que c'est pas évident parce que la Turquie, même si les Algériens commencent à parler turc, vous savez, elle regarde tellement le drama, les dramaturges, les feuilletons turcs. Ah oui, elle veut s'habiller pareil, elle veut parler pareil, elle veut se coiffer pareil, elle veut tout. Donc tu entends tout le temps ta chakora, ta famille, ta chakora, ta même. Exactement, oui. Il y a des mots comme ça qu'on entend. Oui. Donc regarde Mustapha, regarde Aïcha. Ici, moi j'ai travaillé la pâte qu'on va utiliser pour farcir. Les coccinas. Alors, ça veut dire qu'on va farcir cette pâte. On va farcir cette pâte. On va la prendre de la sorte. Regardez, elle est très malléable. On peut la travailler maintenant. Et on va la farcir avec ce que Aïcha est en train de faire. Je vais lui ajouter du persil. Voilà, un peu de persil. Et j'ai dit qu'on pourrait aussi utiliser du thym. Le thym à l'intérieur. Oui, le thym à l'intérieur. Ce qui est bien, c'est que voilà, c'est à la base, la recette originale, elle est faite avec du poulet, mais on peut faire de la viande hachée, du thym. C'est la forme particulière de ces coccinas, le fait de les paner par la suite, on va les mettre dans des œufs et de la chapelure, ce croustillant, avec ce goût de la pâte, avec la force à l'intérieur. C'est bon. C'est bon. Magnifique. On doit attendre. Il faut qu'on attende pour l'iftar. Ah oui, voilà. Il faut qu'on attende pour l'iftar. Alors, donc, tu m'as dit que là, tu peux leur rappeler un peu la recette, ce qu'on a fait, le temps que je prépare. C'est, vous avez le pain, c'est toujours la même recette. C'est la farine, de l'eau et du sel et levure. C'est bon. Et ça, on a mis à l'intérieur approximativement 600 g de farine et 350 g de l'eau et 7 g de levure. Instant. D'accord, ça passe temps, oui. Une cuillère de sucre, un peu de vide aussi. D'accord. Et maintenant, on attend qu'il ait un peu, il gonfle un petit peu. On a besoin d'un espace un peu plus chaud pour qu'il s'est... Un peu tiède. Alors, Mustapha n'est pas venu les mains vides. Regardez-moi ce pain. Ouh là là. On doit avec moi. Voilà. Alors, c'est ça que tu es en train de préparer ou c'est autre chose? Voilà, c'est ça. C'est ce qu'on est en train de préparer. C'est le pide. Attends, je viens par là. Voilà, pardon. Voilà, c'est le pide qui est en train de préparer. Oh là là, regarde comment il est léger. Ça, on fait
que pendant Ramadan. Pendant Ramadan. Vous ne pouvez pas trouver même et manger ça. En Turquie, c'est toutes les boulangeries, ils sont en train de se préparer ça. Le pidé. Oui, on ne consomme pas ça beaucoup, mais ça, on consomme dans le Ramadan énormément. Voilà, énormément. Et ça, c'est le pain de campagne, ça. Ça, c'est le pain de campagne, voilà, ouais. Classique qu'on a, on a ramené La croûte, elle est magnifique. On peut le couper, on peut voir. On peut couper là. Oui, bien sûr. Alors, j'ai pas la scie à couteau, mais on va se débrouiller avec ça. Voilà, d'accord. Je vais le couper. Voilà. Donc le temps que ça refroidisse, et tu vas façonner avec moi les coccinelles. On va les faire ensemble. Ok. Tac. Je vais essayer. Mais si tu fais les mantés, tu sais tout faire. Je suis désolée. Ouais. C'est dur les mantés. Depuis je suis petite, je fais mantés. Donc pour moi, c'est quelque chose de facile. Regardez-moi comment il est aéré. Comment il est. Voilà. Ça aussi, il faut que tu reviennes nous faire. Coupe-nous ça aussi. Voilà, on va le couper. Là, on a envie de les manger tout de suite, tu sais. On a habine de kouhoum, donc. Voilà. Je fous le derrière qui d'ailleurs. Ya Allah. Je fous. Qui se mahoui ou qui se refif ou qui se raïa ou rihanta ou les rahata. Oui, ça c'est à la maison, c'est les odeurs aussi, c'est magnifique. T'as de la boulangerie, tu peux aussi ouvrir une boulangerie. Ça c'est aussi le pain avec le levure naturel. Ça c'est avec du levain. Levain, ça veut dire. Le khmira li dayraha fi dar. Elle hay jik menha ka khfif ou machallah. Yani hatta had tiab ntaou, la cuisson, tu l'as fait dans un four normal? Four normal, voilà, vous pouvez faire dans un four normal, juste vous devez, ça veut dire chauffer un petit peu la haute température et vous mettez à l'intérieur. Combien la température? Le maximum. 260, 270, 250 par rapport le four. Ya jamaa, hada sûrement, ghadi nhotouh min ba'd, on va le poser tout à l'heure et on va se régaler avec. Alors ici, j'ai dit qu'on pourrait limite mélanger le poulet avec le thon. Je peux avoir le thon piquant s'il te plaît? Thon piquant, celui-là? Alors le rouge, je pense. Ça c'est avec les tomates? Oui. Ça c'est avec le végétal? Oui, c'est bien ça. Vous préférez laquelle? Je prends celui-là, le piquant. Le piquant. D'accord, je vais ouvrir. Voilà. Voilà. Ça, c'est j'ai mis là-bas. Et là, on va les farcir. Okay. Aïcha. OK. Donc, vous repartez chaque année en Turquie, une fois par an? Non. Oui, maintenant, une fois, parce que les enfants étudient. Oui. Il faut quand on était. Oui. Mais sinon, quand ils sont petits, quand il y a deux tonnes, pour une semaine, juste pour 15 jours, 10 jours, pour voir la famille. C'est magnifique. Donc la famille, elle est à Istanbul, c'est ça? Ah oui. Très bien. Très, très bien. J'ai en train d'enlever les villes. Oui, oui. Super. D'accord. Très, très bien. Donc là, je vais prendre une assiette dans laquelle je vais prendre une quantité. Moi, j'aime bien mélanger le poulet avec le thon. C'est bon. Alors, on met donc, ça. Donc là, on va l'ajouter. Donc on peut le faire qu'avec du poulet, qu'avec du thon ou un mélange des deux. Ça donne un bon goût. Alors, qu'est-ce qu'on va faire? Je vous montre. On va prendre une partie comme ça. Vous voyez? Celle-là, vas-y. Non, j'attends pour vous. Vas-y. On va prendre une partie comme ça. On va l'ouvrir de cette façon. Regarde. Voilà. Eh bien, je peux avoir une cuillère, s'il te plaît, Mustapha? Une cuillère? Oui. Voilà. C'est comme ça? Merci. Donc voilà. Donc vous êtes quatre frères ici à travailler ici. Je peux dire que tous les frères, ils étaient ici. Il est entré ici. Maintenant, les deux frères, ils sont en Turquie. Oui. Mais un de notre frère, il a grandi ici en Algérie. D'accord. Il a grandi jusqu'à l'université. Il a étudié le lycée. Il a vécu plus ici qu'en Turquie. Oui, il a vécu, on peut dire, presque 12 ans. Ah, maintenant, oui. Il est en Turquie, il a une grande université. Et comme vivre en Algérie, on a beaucoup d'avantages. Par exemple, on apprend beaucoup de langues. Ça veut dire le français, l'arabe, l'arjet. C'est vrai. Et déjà, on connaît l'anglais, la langue turque. Et ça lui permet de faire beaucoup de choses à l'étranger. Et du business avec le monde entier. Business aussi, voilà. C'est ça les avantages. Et un troisième frère aussi, il est en train de s'occuper avec une autre société. Et à toutes les mes frères, ils sont en train de travailler. Excellent. Excellent. Ouais. Ça fait plaisir. Donc, regardez, la coccina, c'est cette forme-là. On va lui donner la coccina. Ah, c'est cette forme-là. Elle est un peu pyramidale. Mm-hmm. Mm-hmm. Et cette coccina, on va la paner
dans des œufs, de la chapelure, et on va la frire tout simplement. Donc on a une sorte de croquette. Tu peux l'essayer? Oui, bien sûr. Donc là, on est en train de remplir. Donc on va les finir. Après, on va les paner dans les œufs et dans la chapelure. De cette façon, on va mettre dans les œufs. Voilà. Et après, bien dans la chapelure, on les prépare pour pouvoir les frire par la suite. Et on revient avec Aïcha et Mustapha pour faire la deuxième recette brésilienne. En attendant que la pâte... D'accord, il y a notre recette. Il y a trois recettes. Alors maintenant, on va faire un plat brésilien très simple et très facile avec du poulet. Alors ici, j'ai pris du blanc de poulet. La particularité de ce plat, c'est qu'il est fait, enfin, il est parfumé avec plein d'épices. Il y a du gingembre frais et il y a du lait de coco. Ah, lait de coco, oui. Vous allez voir que c'est très, très facile à faire. Il faut juste une organisation, mais c'est un plat qui se prépare en une demi-heure. D'accord. Voilà. Donc, Mustapha, tu vas nous aider à faire des incisions au niveau de la viande. D'accord. Pour pouvoir, quand on va préparer les épices, avoir quelque chose, pouvoir faire rentrer les épices à l'intérieur. Et toi, Aïcha, tu vas faire le mélange d'épices. D'accord. Je vais prendre un plat dans lequel, tiens, s'il te plaît, dans lequel tu vas faire le mélange d'épices. Je vais te ramener une cuillère. Alors, قلت أنه مصطفى راح يشرح اللحم باش كين كين très bien, كيما هكا. يشرح راي هذا العربيه قال كيما هكا كيما هكا شويه هذه 16 نعم انت راك هنا 16 سنوات هنا يعني تفهم يفهم شويه بصح ديك شويه ثقيله في الهضره فوالا هكذا alors ici on a le توم بودره معليش حطيها كلها ميتوي توم بودره لاي اون بودره توم بودره توم جي سونتي دودر ماني اون ميتر ان سول كوتي او لوتر كوتي اوسي ان كوتي شو ان كوتي سيفي هنا بيبر راح نديرو توم نو نو هذا نو نصو نصفو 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 La moitié. La moitié. Voilà. Non, c'est la moitié. Voilà. Moi, je vais faire la traduction. Voilà. On a le kamoun, cuma. Cuma. Oui. Cuma. Qui joue la cuma en Turquie? Kimyon. Kimyon. C'est pas différent. Kimyon. Je vais dire en arabe. Si je traduis en français, je vais dire en Turquie. D'accord. Très bien. Tout, la moitié. Tout. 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 Je comprends. Tout. كلها هنا عندي الفلفل الاحمر الفلفل الاحمر الفلفل الاحمر كرابيبر الفلفل الاحمر الفلفل الاحمر كرمز بيبر فوالا كرمز بيبر كرمز بيبر فوالا كرمز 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 بيبر دونك بيبر كرمز بيبر بيبر كرمز بيبر سوبر مواتي كله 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 تمام هنا راح نحط هنا عندي القصبر مرحي قصبر بودره قصبر كورياند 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 كيشنيش كيشنيش اون تركي كيشنيش كيشنيش تو كل كله كلش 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 بالتركية القصبر لا كورياند كورياند كيشنيش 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 ترى دوك اللي ترى اللي نحضر تركيا اختي دونك هنا واش خصنا زيدي الكركم Curcuma. Curcuma, c'est zerdeçal. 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 Çal. Une cuillère. Une cuillère. Bien. Bon. On va ajouter le melh. Et le melh, qu'est-ce qu'ils disent? Melh du sel. En français, de melh tous. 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 Du sel. Du sel, d'accord. Voilà. On va ajouter le melh. انا نظن اللي راح نفتحوها لي فتحي حبيبتي ولا كوبي سا هنا الو انا نستعمل لو شو بقول كوبي افيك لي كوتو قطع له بال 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 فوالا كومون بو فولي تو بيتي تو بيتي فريمون تو بيتي فوالا داكور بيان تمام دونك هنا راح نعطيك لي غون باش تقدي وحده فيهم حرجيهم بيان يعني ميلونج بيان ميلونج بيان حرجي عليهم بيان حرجي عليهم مليح مليح تعرفيها كيما بالله جي كومبري جي كومبري تو صح تفضلي حبيبتي فوالا هنا سيدي دخلي
هذوك التوابل مليح مليح في كل في كل اللحم نتاعك بيان هذاك بيان بيان يدخل لك الداخل في على الانتيريور على الانتيريور تري بيان وهنا راح ندير المقلة تاعي تسخن On va les couper toutes les oignons normalement. Toutes les oignons, non? Voilà. Aha, كلهم يعني رمضتهم كامل حطت فيهم التوابل. تمام؟ هنا راح نقليوهم شويه نشوحوهم on va les saisir sur le feu pour les cuire. نطيبوهم نص طياب on va les cuire mi-cuisson. D'accord. Donc هنا راح نضيف هاك تحوش شي مصطفى؟ Et c'est bon, j'ai coupé Parfait. Ça. Donc, hena, la technique dire voilà, j'ai mis. Hena, on va te couper les tomates. Donc, hena, on va dire. Chouïa de zit. Alors, il y a un dirou zit zitoun, il y a un dirou zit jose l'hen. Soit on met de l'huile d'olive, soit on met l'huile de coco. L'huile coco. Oui, coco. Elle est très bonne aussi pour les cuissons. Donc, hena, j'ai mis de l'huile. Tu vas les saisir, Aïcha, s'il te plaît. D'accord, bien sûr. Et tomates, comment on va les couper? Ah, je peux. Une pince? Une pince. Alors, s'il vous plaît. Une pince, mais une attique. Je te dis bien. OK? Super, merci. Tamam. Aïcha, elle va cuire la viande. C'est magnifique. Aujourd'hui, c'est un menu brésilien. Parfait. Voilà. Okay. Regardez, il est super bien doré. Avec les épices, c'est magnifique. مع التوابل تحمرناه مليح مع التوابل شكله شهي راك تشم الرائحه في سون لودور مانيفيك الله يخليك اسكو نجمي تحرجي لي على هادو فتقليهم اون فيغ كوير لي زونيون سي بون لا اون اجوتي لا توماط اون اجوتي اوسي لاي On va ajouter aussi l'ail. On va ajouter aussi le gingembre. Et on va ajouter du zeste de citron. Tu peux le zester et oui, là, le zesteur. Voilà. Tu peux le zester. Voilà. Directement sur la poêle. Oui. Directement, on va zester. Et on va ajouter par la suite. Ça donne du peps, le citron. Alors, si vous avez du citron vert, il a un peu comme l'aïmoun akhdar. Moi, je sentais beaucoup. C'est suffisant. C'est parfait, c'est parfait. Et on va découper pour récupérer du jus de citron. Tu le prépares avec beaucoup d'amour, là. Parce que j'adore la cuisine. Ça se voit que tu es dans C'est comme je suis chez moi. Excellent. Ça va, tu es à l'aise? Bien? Ça va. Merci, ma chère. Ça va. Donc là, on va le faire revenir. Et on va rajouter le poulet dans 2-3 minutes. Et on va finir avec le lait de coco et du jus de citron. Et notre plat, on va le laisser mijoter une dizaine de minutes, 10 à 15 minutes, et il sera prêt. Tu as vu que c'est très rapide. Ah, très rapide, à mon avis, ça sera vraiment très délicieux aussi. Exactement. Donc là, moi, je vais prendre ma friteuse. Pour... Je peux le prendre moi-même. Ah, s'il te plaît. Voilà, c'est lourd parce que... Ou on va les brancher, ça? Excellent. On va les brancher là-bas. Voilà. Ah, d'accord. Et on a les coccinas qu'on a fait paner tout à l'heure. Et on va les frire. Voilà. Voilà, excellent. Ici. C'est allumé? Voilà, c'est allumé. Parfait. On va mettre... Hop. Voilà. Très bien. On va la chauffer pour pouvoir frire. On va préparer une assiette dans laquelle on va faire égoutter nos coccinas. Voilà. On va prendre. Et il y a un spécial. Tu peux juste nettoyer celui-là, s'il te plaît, Mustapha. Moi, je vais ramener un papier spécial friture. Celui-là. هذا الورق نستعملوه خصيصا
باش نتخلصوا من الزيت الزائد. Celui-là, cette version, on va l'utiliser exprès. Ah, ça, c'est la mieux. Exactement. Ouais. Celui-là, c'est pour essuyer. Mmh. Celui-là, c'est pour se débarrasser de l'excédent de friture, mmh. l'excédent de gras. Donc, on va utiliser خصيصاً باش نتخلصوا من الزيت الزائد. Voilà. Tamam. Voilà, tamam. J'ai Alors, déjà ouais. essayé, elle absorbe bien. C'est vrai? Oui, j'ai déjà essayé. Donc là, ma chérie, on va remettre bon. Le poulet, s'il te plaît. Bien sûr. Donc là, on va remettre le qui est belle avec le basal, belle avec le tomate. On va remettre le dajaj à l'intérieur, de cette chèque. On va remettre le عصرة ليمون و حليب هنا فوالا هنا حليب الكوكو كوكو تمام وهذا ثاني نضيفوه لانه العصير نتاعو هنا تفضلي حبيبتي تو وي هنا ضيفي حليب الكوكو تشوك جيزيل اولاجاك صافي ديري سارا تري بو تشوك جيزيل اولاجاك تشوك جيزيل Çok güzel. Çok güzel olacak. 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 Çok güzel olacak. Olacak. Çok İnşallah. Güzel olacak. İnşallah. İnşallah. Il faut que j'arrive à m'appeler. Comme ça, je laisse. Parfait. On mélange bien. Et là, s'il te plaît, asalat laymoun. Un peu de citron, si tu peux. Ajuste-le comme ça. Ah, d'accord. Asalat laymoun. Hena, c'est bon. Où j'étais, le plan Tana, Aïcha, elle le surveille avec beaucoup d'amour. Aïcha est en train de le surveiller. La tasse avec le plat, bhob ou ata. Où Hena, Hena, les coccines, Tana Hamadou. On a pris la friteuse. Tamam. On va mettre ce genre. On va les pièces Tana. Comme ça, on va les frire d'un seul coup. Voilà. C'est pratique hein, quand on a les friteuses. Oui, c'est très pratique, oui. Voilà, on va les placer de la sorte. Ok, on a tout. Voilà. On va les frire et on va les égoutter par la suite pour les servir. On va partir une courte pause et on va revenir pour faire despacito. Nous allons dire à la tahliya despacito. ومصطفى راح يكملنا الخبز يوريكم الفاسوناج نتاعو بعد الفاصل رجعنا لكم يا حبابنا رانا دائما راكو دائما مع شهرزاد على شروق تي في وراكو دائما مع مصطفى تان وعائشة تان اون فا اريفي او ديسير On adore les desserts. Et on va faire le despacito, qui est une recette qui a fait un ravage sur les réseaux sociaux. Une recette très simple, c'est quoi? Il s'agit d'une génoise imbibée au café au chocolat. Une génoise cacao imbibée au café au chocolat et surmontée d'une mousse au chocolat. Donc, on a despacito, qui est un ravage qui vient à la mort, qui est un ravage qui vient à la mort, qui est une génoise, qui est une génoise qui est une génoise qui est une génoise au chocolat. وكذلك فوقها راح تكون فيه موس بالشوكولا يجي بنين وخفيف واكيد لسهره رمضان يجي رائع اون اتوندون تاني انا راح نحكي لكم على الوصفه مصطفى راح يكمل الخبز نتاعو اللي كنا بديناه مع بعض اوكي وعائشه مصطفى يفا فينير سون بان مو جو في رياليزي مون ديسير اي عائشه ايل فا نو بارلي دو رمضان كومو ايل سورغانيز بور رمضان است كيل انتيسيب لي شوز است كو تو بريبار دي شوز اون امون بور رمضان او تو سو في او فير اي مجور D'accord. D'accord. Okay. Avec plaisir. Alors moi, je vais parler de la génoise. Mmh. La génoise, on a 3 œufs, on a 80 grammes de sucre, 80 grammes de farine, 25 grammes de cacao, on a de la levure chimique, d'accord. Et on a ici, on va l'imbiber avec du lait parfumé, avec du café et du cacao. Et après, on va réaliser une mousse avec du chocolat, un mélange de chocolat noir et chocolat au lait. Et la crème fraîche qu'on va monter pour le faire. C'est très simple, c'est très facile. On va commencer par la génoise pour aller vers la mousse. Et voilà. Et Mustapha, il va finir son pain. Voilà, c'est ça. Maintenant, on va faire le façonnage. Oui. On va terminer le pide. Oui. On a besoin d'un seul œuf. D'accord. On a besoin de jaune d'œuf. Oui. On va le mettre sous-dessus. Et après, on va faire le façonnage. D'accord, voilà. Vas-y. J'ai hâte de voir ça. Donc, moi, je prends mes 3 œufs.
Aïcha. Okay. Je vais les faire blanchir avec le sucre et après je vais tamiser ensemble la farine, le cacao et la levure chimique. راح ندرب البيض مع السكر حتى يبيض الخليط. راح نضيف له بعد ذلك مزيج راح نمزج الفرينة مع الكاكاو مع الخميرة مع خميرة الحلوى. راح نتاميزيهم راح نغربلهم فوق الخليط نتاعي باش ما تجينيش هذوك لي غرومو وراح نطلعهم باش ما نطيحش هذاك لاباري اللي عندي ويطيبوا على 180 درجه لمده 20-25 دقيقه تقريبا. الوغ عائشه بو رمضان tu t'organises comment? Est-ce que tu anticipes les choses? Est-ce que ça se passe comment? Oui, on organise un jour avant. Toujours on prépare des choses spéciales. On essaie de préparer des choses spéciales. Oui. Parce que quand ça arrive le temps de iftar, toute la famille ensemble, oui. C'est comme chez vous, très important. On aime. Vous invitez durant le mois de Ramadan? Oui, ou... oui on invite. On invite beaucoup aussi. On aime que les gens nous invitent. D'accord. Voilà. C'est l'échange de Ramadan. Pour nous. Voilà. Pendant le Ramadan, on invite beaucoup, plus que l'autre jour. D'accord. Oui. Particulièrement le mois de Ramadan. Le mois de Ramadan aime bien l'imma. Aime bien quand on est rassemblés, quand on partage. Partage, oui. Oui, c'est ça, oui. C'est ça le plaisir de Ramadan. Regardez-moi voilà. Comment elle a levé cette pâte. Je vous ai qui va se la mnibla Allah ibarak ou rahak fifa. Maintenant, on va pas la pâte. Oui, on ne casse pas. Voilà, maintenant, on est en train de. Le jaune d'œuf. On va la mettre sous-dessus de. Avec la main. Mais par exemple, si vous n'aimez pas le jaune d'œuf, vous pouvez mettre de l'eau tiède avec des farines un petit peu. Après, vous pouvez mettre un glaçage. D'accord. Voilà, c'est possible aussi. Il le fait avec la main, il caresse voilà. Pour ne pas l'écraser. Voilà. Il caresse la pâte après, avec la main. Avec notre doigt, on commence à faire le. Voilà, comme ça. D'accord. La forme. Voilà. Il faut bien écraser ça. Voilà. Après, en dernière, on fait ça. Voilà. C'est ça la forme. La forme de vrai pidé. La caractéristique ouais, du pidé. Voilà. Mais franchement, la pâte, elle est d'une légèreté incroyable. La pâte, elle est légère. Après, vous pouvez faire ça sur le papier cuisson directement. Et moi, je vais le prendre avec ma main, comme ça. Comme la pizza. Voilà, comme un pizza. Je mets un petit peu, voilà. Et tu continues à l'ouvrir. Voilà, un petit peu, voilà. Je vais ouvrir encore. Quand quelqu'un n'est pas habitué, c'est mieux qu'il l'ouvre sur le papier cuisson. Oui, voilà, c'est mieux. Voilà, quelqu'un qui n'est pas habitué, c'est mieux qu'il fait ça. Après, on va la mettre sur le plateau. Tu vas la glisser voilà, sur le plateau. Et la cuisson, ça se passe comment pour la cuisson? Pour la cuisson, il faut que vous devez préparer le four minimum une demi-heure, 40 minutes avant, maximum température. Voilà. Très chaud. Très chaud. Et après, on va l'attendre un petit peu comme ça. Et maintenant, on va la mettre le grain de Niger. D'accord. Sur le dessus, voilà, comme ça. Pour le goût et pour la décoration. Et pour décoration et pour le goût. Vous allez voir les restaurants turcs, ils ont généralement écrit le nom des invités, voilà, comme ça, voilà, avec ça. Et on peut le mettre aussi un peu de. Anna Darrabt. Est en train de monter. Bon, pour l'instant, on fait pas de trou. On le fera après quand on met. Voilà. C'est quoi la meilleure spécialité française en pâtisserie que t'aimes bien? Comment? La meilleure spécialité française en pâtisserie que t'aimes bien? Millefeuille. Millefeuille. Hein. J'adore. Moi, c'est j'aime. J'adore. Et les tartes aussi. Et croissant. Croissant. D'accord. Il y a beaucoup. D'accord, monsieur. C'est parfait, Mustapha, magnifique. Voilà. Donc, on a la crème fraîche qui est montée. Voilà, on doit alors, comme ça. On va donner cette tâche. Est-ce que tu peux l'intégrer
dedans, s'il te plaît, avec une Maryse. Je vais t'ajouter le chocolat. Je vais juste récupérer ma Maryse. Il faut l'utiliser. Alors, moi, celui-là, je vais le cuire tout à l'heure, parce que j'ai déjà un de prêt, mais ce gâteau, je vais le préparer tout à l'heure. Alors, je vais juste récupérer la Maryse. Au pouf. Donc, هنا انا هذا الكادو تاعي بعد راح نطيبو هنا واش راح ندير طلعنا الكريمه الطازجه لا كريم فريش طلعنا كريمه طازجه بهذا الشكل ودوبنا الشوكولا دوبنا 50 غرام شوكولا سوداء و100 غرام شوكولا بيضاء هنا مصطفى طلع لا كريم فريش دونك عائشه راح تطلعها مازي بسم الله الو ما لازمش تخلوا الشوكولا تاعكم تبرد بزاف pour ne pas avoir des grumeaux غير تبرد شويه on pourrait l'intégrer ah d'accord voilà intégrant de façon à ce que tu es gauchère oui. yassaria donc elle intègre de façon à ce que elle garde la légèreté on intègre le chocolat sans écraser et sans faire tomber voilà. la crème fraîche qu'on a donc là je te rajoute voilà petit à petit, on ajoute du chocolat. Un défaut chocolat, ça donne envie. Voilà, ça donne envie. Donc, on a ce qu'on a dit, le khalit n'taï. On est sûr que tout le chocolat est dedans. On ne gâche rien, tu vois. Même ça, on va le racler. Bien sûr, c'est le chocolat aussi, on peut laisser. On va racler ça, parce que tout le goût, il est là. Voilà, on ne gâche rien. Donc, on est en train d'intégrer. Qu'est-ce qu'on va faire? On va monter cette crème sur la génoise qu'on a imbibée. On va mettre cette crème, d'accord, فوق هذا الشكل simplement. Voilà. تجي خفيفة ولذيذة. De cette façon, on va ajouter toute la chantilly. Tu peux ramener une cuillère s'il te plaît pour ajuster la réalisation au-dessus. Voilà. Hop, on va faire en sorte de bien ajuster la réalisation au-dessus avec une cuillère. Voilà. Et on va la décorer par la suite avec le chocolat qu'on a gardé. Vas-y, tu peux ajuster le reste, s'il te plaît. Voilà, ça aussi, c'est bon. Vous savez, c'est le plus délicieux parti quand elle était enfant. Même maman, elle a fait les génoises, on fait nettoyer. C'est vrai, on mangeait même les génoises crues. Voilà, crues, voilà. C'est vrai, c'est vrai. C'est vrai, on adore ça. Donc là, qu'est-ce qu'on va faire? On va prendre là, juste un peu et on va... Attends, je dois couper un peu plus, je crois, pour pouvoir... Voilà. Encore, je pense. Encore un peu. Voilà, on y va. Là, on va aller de cette façon. Comme la décoration qu'on fait au niveau du millefeuille, tu vois? On va la réaliser comme ça. Alors, ici... pas les conditions optimum pour faire le meilleur décor et on va récupérer même ça voilà pour réaliser des décorations de cette façon voilà on va des va-et-vient pour pouvoir décorer notre despacito حنا كملنا كل وصفاتنا اليوم في حضرة في حضرة عائشة ومصطفى راح نحضرهم خليه يبرد تماما الو ما ديروش هاد الديكور تاعي باسكو خفيف نورمالمون يجي اكثر استيتيكي هذه راني موجده واحده اخرى استيتيك اكثر من هاك راح نوجدوها على طاوله التقديم وكل الوصفات اللي شفناها اليوم انا ماشي اون Thank you.
سفرتنا راح مشبحة بملذة وطاب. اليوم سفرتنا أو الرحلة نتاعنا مشينا للبرازيل، لكن ما كانتش حكاوينا كلها برازيلية، كانت حكينا على وصفة برازيلية، لكن حكاوينا كلها كانت عن تركيا، عن أذواق تركية وعن ضيوف نتاعنا اللي هم شرفين. On va dire à nos téléspectateurs, à nos amis qui nous regardent, صحف تركم. صحف تركم. صحف تركم. صحف تركم. الله يخليكم، صحف تركم، إن شاء الله يا رب تكون كل هذه الوصفات عجبتكم. آسفة لأننا تحدثنا في أغلب أو في أغلب الوقت باللغة الفرنسية لأنه ضيوفي، ما حبيتش نحرجهم. إن شاء الله يا رب تكونوا فهمتوا، سيد نشرح الوصفات بالعربية كذلك. أنا أقول لكم تهلاو في روحكم، نحبكم بزاف بزاف، صحف تركم. سلام.